Agel n umezwaru. Deg wammas n tefsut, ani tizzuzut teẓẓel afriwen, sengen ifsiren, ikutar d idurar, igran-ahen trajan amagra. Trajan tafukt i din n unebdu ma tegrid, i twiza din n yict n ufus, s taḍsa d wechal d yict n wul, i uneglus n telwit, ad sen-yessekk azul. Ad iweɛ fell-asen taneffust, teččur d inzan iḥujay d timseɛraq. Iweggeɣ-sen ad yut amjer, akked ma tella tṣabt d asennan, aḍan-nnes akked ma yečča-t ɣer iɣes, ur ineqq. Tlawda-nnes n iḍelli tella teffer deg ugnin n wat yiggin. Weggerzu fell-as ad t-yaf, seddu n uḍar-nnes tenḍel, seqlin tmusni d werzaw ad yezmer ad t-yessedder. D akrus yers yetraja wat isermen, ma yettwasrem s tikli ɣer zdat ad yerni ad t-yessegmi wat yesmar. Agel n umezwaru ur irečči, seddu n ucal ur yemmut ur yetmetta, werɛad ad tewt tmetna, tfawt ad teflala wer n usegna, aẓwer idin ad yeɣmi yan yella. Was ixsen ama yesɛerq-it, irfed-it, yessers-it seddu n lɛafit, yexsi-t ad yeḥma s ihesmeḍ n wulawen. Yeǧǧi-t gar n terjin d tizeggaɣin, yidin illan ur twellan d isɛifen d isemmaḍen, ma mmuten yas uzik d iɣdawen, xsin, rsin, trajan tametna d waḍu. S weslu d aberkan, nuɛad azul. Yeffer-it uneglus seddu n wafren-nnes amellal, yessyuffeg d ajenna n yermeg. Deg yimi-nnes taḥebbut uzemmur, s-is ad iẓem iẓem i Venus, widin uzik isezdagen tirca si tqemmar, si tefrisin iferren ssus. F wagel n umezwaru, hat ur yufi metta ad yini uneggaru. Mačči d awal ag uqqan, neɣ tidwayin smeq ag imsan, had d ulawen ag bubcen, kmumcen, rcin iseɣwan n yiman qqersen. Tiḍellusin n lefɛayel yeḥlan fsint, udin deg wammas n tira, bab n walli yesseɛreq tizza, di tawrirt mani yezda tafrika, tidin ur yenzin ur tetnuz. Tigimelt-nnes d cal-nnes yexḍa d urɣawen, tasebbabut-nnes d ayt bab-nnes d iḥruren. Ṭṭes di talwit a Zizi, ṭṭes di talwit, iger-nnek ur yuc d aziza, sik nelmed tamettant f tmurt d tirrugza. Isem-nnes am cekk ur yetmetta, nexs neɣ nemmexs, cekk d agel-nneɣ, am wass-a, am wadečča.